Ici le compteur, ferme doucement les yeux, laisse la nuit s'installer autour de toi et écoute. Il y a bien longtemps, avant que les hommes n'écrivent que leurs histoires sur la pierre ou sur le papier, ils levaient la tête vers le ciel. Là-haut, les étoiles étaient leurs premières pages, brillantes, mystérieuses, pleines de récits. Chaque lueur portait une légende, chaque constellation un souvenir, chaque silence une énigme. Ce soir, je vais te raconter l'une de ces grandes histoires, une traversée qui commence dans l'obscurité et qui se poursuit jusque dans les profondeurs du cosmos. C'est l'histoire de la naissance des mondes, de la lumière qui jaillit, des mystères qui se cachent derrière les étoiles. Elle n'a ni début ni fin, car elle est aussi ancienne que l'univers lui-même. Mais toi, ce soir, tu en entendras un fragment, comme un voyageur qui, au bord d'un feu, tend l'oreille au récit venu de loin. Installe-toi, écoute la nuit respirer, et laisse-moi t'emmener vers les histoires cachées des étoiles. Il y a très longtemps, bien avant que les hommes ne lèvent les yeux vers le ciel, bien avant même que des planètes n'existent pour accueillir la vie, l'univers n'était qu'un théâtre immense plongé dans l'ombre. Dans un recoin de cette immensité, un nuage gigantesque dérivait en silence. C'était un nuage de gaz et de poussière, un mélange fragile d'hydrogène et d'hélium, étiré comme une mer invisible qui flottait au milieu du vide. Rien ne semblait le distinguer des autres nuages, et pourtant, en lui sommeillait une histoire qui allait changer à jamais le visage du ciel. Pendant des millions et des millions d'années, ce nuage vécut dans l'attente. Les particules qui le composaient se croisaient, se frôlaient, sans jamais s'unir vraiment. Mais une force discrète, ancienne et patiente, travaillait en silence. La gravité, elle tirait doucement sur chaque fragment, rapprochant des poussières minuscules, les faisant glisser les unes vers les autres comme si elles obéissaient à un appel invisible. Lentement, très lentement, le nuage commença à se contracter. Ses contours diffus se resserrèrent, ses flancs s'assombrirent. Ce qui n'était autrefois qu'un voile éthéré se transforma peu à peu en une masse plus dense, plus lourde. Des filaments se tordirent, se replièrent, s'entremêlèrent comme des racines dans la terre. Au centre, une zone s'épaissit davantage. Elle devenait plus compacte, plus chaude. Quelque chose battait dans l'ombre, un rythme encore fragile mais régulier. C'était comme un cœur qui se formait, enfoui dans le silence. Les âges passèrent et ce cœur grandit. Chaque particule attirait une autre, et chaque rencontre libérait un peu de chaleur. Ce fut d'abord une tiédeur imperceptible, perdue dans l'immensité froide, puis une chaleur plus vive qui monta encore et encore jusqu'à transformer le centre du nuage en une fournaise invisible. Les pressions devinrent gigantesques, si fortes que les atomes eux-mêmes commencèrent à céder. Ils se lièrent les uns aux autres, fusionnant dans un éclat d'énergie. Alors, dans un instant qui n'avait pas d'équivalent, tout bascula. Une lumière jaillit. Elle fut d'abord timide, un éclat hésitant qui perça timidement le voile de poussière. Mais très vite, elle se renforça, grandit, irradia. Le nuage entier s'illumina de l'intérieur, chassant les ténèbres, projetant au loin des vagues de rayonnement. Une étoile venait de naître. Elle brûlait avec ardeur, envoyant sa chaleur dans toutes les directions. Ces flammes, invisibles dans le vide, étaient plus hautes que 1000 mondes superposés. Autour d'elle, le nuage qui l'avait enfantée se dispersa peu à peu, balayé par la puissance de ses rayons. Mais il n'était pas détruit. Il se transforma. La poussière et les gaz restants formèrent un disque qui tourna autour de l'étoile nouvelle, comme une danse lente et majestueuse. Dans ce disque, les grains minuscules s'entrechoquaient, s'unissaient, grandissaient. Ils devinrent caillots,
puis recherche, puis sphère. Ainsi naquirent les premières planètes, les premières lunes, les premières comètes. C'était un monde en construction, un chantier silencieux où tout prenait forme dans une patience infinie. L'étoile, encore jeune, brillait avec fierté. Elle était le centre d'un univers miniature, le soleil autour duquel tournaient ses enfants. Elle les réchauffait, les nourrissait, leur donnait la lumière qui leur permettait de se solidifier, de s'installer dans leurs orbites. Dans le grand silence cosmique, cette étoile pulsait. Sa lumière battait comme un cœur régulier, un cœur de feu et d'énergie qui annonçait une longue vie, car une étoile n'est pas une flamme éphémère. Elle peut vivre des milliards d'années, veillant sans faiblir sur les mondes qui gravitent autour d'elle. C'est une gardienne patiente, une présence immuable qui éclaire et protège. Et cette étoile-là, née de la poussière et de l'ombre, s'installa ainsi majestueuse et sereine au centre de son royaume. Mais son histoire ne s'arrêtait pas là, car en elle se jouait déjà un autre récit, un récit plus vaste encore. Dans son cœur brûlant, les réactions fusionnaient sans cesse, forgeant de nouveaux éléments. À partir de l'hydrogène et de l'hélium, les briques les plus simples de l'univers, naissaient des métaux plus lourds, du carbone, de l'oxygène, du fer. C'étaient les fondations de tout ce qui viendrait plus tard. Sans elles, il n'y aurait ni planète rocheuse, ni océan, ni arbre, ni être vivant pour lever les yeux vers le ciel. Dans chaque étoile en naissance, dans chaque lumière qui s'allume dans la nuit, se prépare ainsi le futur des mondes. L'étoile nouvelle ne savait pas ce qu'elle portait en elle, mais déjà son souffle tissait la matière de demain. Et toi qui écoutes, tu dois savoir que même ton corps, chaque cellule qui te compose, chaque souffle que tu prends, doit son existence à une histoire semblable, car notre soleil aussi est né ainsi, il y a plus de 4 milliards d'années, dans un nuage qui s'est effondré, allumant une flamme qui brûle encore aujourd'hui. Et dans cette flamme se forgea peu à peu ce dont nous sommes faits, le fer de ton sang, le calcium de tes os, le carbone de ta chair. Tout cela est issu du feu ancien des étoiles. En racontant la naissance de cette étoile lointaine, c'est aussi un peu la nôtre que je raconte. Voilà le grand secret du cosmos. Chaque lumière dans le ciel est une mémoire, une racine, un ancêtre. Et chaque étoile qui s'allume est une promesse, une graine de futur. Ainsi, dans ce recoin perdu de l'univers, une nouvelle voix s'ajouta au cœur des étoiles. Elle chanta silencieusement sa lumière, et sa chanson s'étendit dans le vide, parcourant des milliards de kilomètres. Peut-être que très loin, une autre étoile l'entendit. Peut-être que plus tard, une conscience émergente sur l'une de ces planètes lèverait les yeux et se demanderait d'où venait cette lumière. Mais pour l'instant, dans la solitude du vide, cette étoile brillait, tranquille et majestueuse comme un feu allumé au milieu des ténèbres éternelles. Autour de la jeune étoile qui venait de s'allumer, un immense disque de poussière et de gaz s'étirait comme une ceinture lumineuse. Ce disque n'était pas immobile. Il tournait lentement, patiemment, entraîné par l'attraction de l'astre nouveau. Dans ce tourbillon, des grains minuscules dérivaient, se heurtaient, s'agrégeaient et commençaient à s'unir en forme plus grande. Ce fut d'abord imperceptible. Une poussière rejoignait une autre. Un fragment s'accolait à son voisin jusqu'à former des amas de la taille d'un rocher. Le temps passait incommensurable et ces fragments s'attiraient encore, se heurtaient parfois avec violence, se brisaient, se reformaient. Dans cette danse chaotique naissaient les premiers mondes. Un jour, l'un de ces blocs grossit suffisamment pour imposer sa gravité aux autres. Il devint une sphère, une planète naissante, puis une autre suivit, plus loin dans le disque. Certaines restèrent petites, comme des lunes, tandis que d'autres grandirent
jusqu'à devenir géantes, capables de retenir des océans de gaz autour de leur noyau. Ainsi se forma une famille, une suite de mondes orbitant autour de leur soleil. Chaque planète était unique. L'une, proche de l'étoile, n'était qu'une fournaise stérile, sa surface fondue par la chaleur implacable. Une autre, plus éloignée, se couvrit de croûtes rocheuses et de volcans ardents, rejetant dans l'espace des panaches de lave et de fumée. Plus loin encore, des géantes se gonflèrent, vastes sphères de gaz tourbillonnant, striées de tempêtes qui ne s'éteindraient jamais. Elles brillaient faiblement, reflétant la lumière de leur étoile comme des perles mouvantes. Et au-delà, aux confins du système, des mondes glacés prirent forme austère, lointain, solitaire. Chacun de ces corps tournait sur son orbite avec régularité, comme si une main invisible avait tracé pour eux un chemin parfait. Les siècles passèrent, les millénaires s'accumulèrent, les planètes s'affermirent, stabilisèrent leur trajectoire. Autour de certaines apparurent des lunes, enfants d'un monde qui tournent autour de leurs parents. Les lunes, elles aussi, racontaient leur propre histoire. Certaines étaient couvertes de glace éternelle, d'autres crachaient des geysers brûlants dans le vide, d'autres encore montraient des plaines immenses où rien ne bougeait jamais. Le système planétaire devint une fresque, une mosaïque de mondes, chacun différent, chacun gardien d'un secret. Dans ce ballet, les comètes jouaient un rôle particulier. Issues des confins glacés, elles s'aventuraient parfois près de l'étoile, laissant derrière elles de longues traînées lumineuses. Elles étaient comme des messagères, reliant les abords lointains au cœur incandescent, portant dans leur glace des fragments du passé. Peut-être qu'un jour, en frappant une planète, elles y apporteraient de l'eau, des molécules nouvelles, les ingrédients nécessaires à l'éveil d'une histoire encore plus grande. La vie, la jeune étoile observait son royaume. Elle ne pensait pas, elle ne décidait pas, mais sa lumière gouvernait tout. Sans elle, il n'y aurait eu que froid et silence. Grâce à elle, les mondes recevaient chaleur, énergie, mouvement. Son souffle invisible sculptait leurs atmosphères, son rayonnement entretenait la danse infinie des orbites. Et les planètes, chacune à leur manière, se laissaient modeler par son pouvoir. Dans ce système en construction, tout n'était pas paisible. Des chocs titanesques éclataient. De jeunes planètes entraient en collision, se brisaient en morceaux, se recomposaient pour former des corps nouveaux. Certains impacts donnaient naissance à des lunes, d'autres remodelaient à jamais la surface d'un monde. C'était une époque violente mais nécessaire, car de ce chaos naissaient les formes stables qui allaient durer des milliards d'années. Parmi ces mondes, il en était peut-être un à la distance idéale, ni trop près, ni trop loin de son soleil. Là, la chaleur n'était pas trop forte, le froid pas trop mordant. Les pluies pouvaient tomber, les mers pouvaient se former, les vents pouvaient courir librement. Ce monde, encore jeune, se préparait à devenir un berceau. Son sol n'était encore qu'une croûte stérile, secouée par les volcans et les éclairs. Mais dans ces océans futurs, les germes de la vie attendraient leur heure. C'est ainsi que commence souvent l'histoire des planètes habitées par des millions d'années de silence, avant le premier souffle. Les autres mondes, eux, connaissaient un destin différent. Certains restaient froids et figés pour toujours. D'autres, trop proches, n'étaient qu'en fer brûlant où rien ne pouvait survivre. D'autres encore gardaient des océans sous leurs glaces épaisses, cachant peut-être des formes de vie insoupçonnées. Chaque étoile engendre ainsi une famille unique, une collection d'histoires, dont certaines resteront à jamais inaccessibles. Ce système planétaire n'était qu'un parmi des milliards, mais pour lui, chaque détail comptait, chaque planète, chaque lune,
Chaque comète avait sa place, son rôle dans la grande symphonie orchestrée par l'étoile. Et dans l'écho silencieux du vide, cette symphonie se déroulait sans témoin, jusqu'au jour où peut-être des êtres lèveraient les yeux et chercheraient à comprendre. Car ce que tu dois savoir, c'est que chaque monde porte en lui une possibilité. Une étoile peut donner la lumière, mais ce sont les planètes qui décident de ce qu'elles en feront. Certaines se contentent de tourner, immuables et glacées. D'autres accueillent des tempêtes, des volcans, des océans. Et quelques-unes, rares et précieuses, deviennent des berceaux pour des vies capables de contempler l'univers. Voilà le destin des mondes, naître dans la poussière, grandir dans le feu, trouver leur équilibre, puis, parfois, donner naissance à des regards capables de raconter leur histoire. Et ce soir, dans l'obscurité, tu viens d'entendre celle de ce système nouveau, où des planètes dansent autour d'une étoile jeune, chacune suivant sa route tracée dans l'infini. L'histoire de notre étoile n'est qu'un murmure parmi des milliards d'autres, car l'univers n'abrite pas seulement des soleils et des planètes isolées. Il se rassemble en familles immenses, des cités cosmiques que l'on appelle galaxies. Imagine une mer infinie, et sur cette mer, des archipels innombrables. Chaque galaxie est un archipel de lumière, contenant des centaines de milliards d'étoiles, chacune entourée de ses mondes, chacune racontant son propre destin. C'est dans ce décor que commence un nouveau chapitre, le voyage des galaxies. Il y a très longtemps, peu après la naissance de l'univers, la matière ne formait que des nappes diffuses, des filaments qui s'étendaient comme des toiles fragiles dans le vide. Mais peu à peu, ces filaments s'épaissirent. Les masses s'attirèrent, tombèrent les unes vers les autres et donnèrent naissance à des structures plus denses. Là où les concentrations étaient les plus fortes, les premières galaxies apparurent. Elles n'étaient pas toutes semblables. Certaines prirent la forme de spirales élégantes, aux bras enroulés comme des rubans lumineux. D'autres devinrent elliptiques, vastes sphères d'étoiles serrées les unes contre les autres. D'autres encore restèrent irrégulières, comme des éclats de lumière arrachés par des forces invisibles. Dans l'obscurité infinie, ces galaxies s'éclairèrent les unes après les autres, allumant l'univers comme une ville qui s'illumine au crépuscule. Parmi elles, la Voie lactée se forma, vaste spirale aux bras immenses, abritant en son sein des milliards de soleils. C'est là, dans un recoin discret, que naquit plus tard notre propre étoile. Mais la Voie lactée n'était pas seule. Autour d'elle gravitaient d'autres galaxies, plus petites, certaines attirées comme des compagnes fidèles, d'autres prêtes à se faire avaler par sa force. Car les galaxies ne sont pas immobiles, elles errent dans le vide, attirées les unes vers les autres, filant à des vitesses vertigineuses. Leur voyage dure des milliards d'années, mais ils ne s'arrêtent jamais. Parfois leurs routes se croisent et alors se produit un spectacle grandiose, la rencontre de deux galaxies. Lorsqu'elles se frôlent, ce ne sont pas leurs étoiles qui se heurtent directement. Les distances entre elles sont si immenses que les soleils passent sans se toucher. Mais leurs forces gravitationnelles se mélangent, étirant les bras en spirales déformées, projetant des traînées d'étoiles comme des vagues de lumière. Certaines galaxies se déchirent, d'autres s'engloutissent l'une dans l'autre, et de ce chaos naît une nouvelle forme, parfois plus grande, plus majestueuse encore. Dans le silence cosmique, ces collisions sont lentes, presque paisibles, mais elles redessinent l'univers. Des régions entières s'embrasent de nouvelles naissances d'étoiles, car les gaz comprimés par la rencontre s'enflamment et donnent naissance à des soleils par millions. Ainsi, chaque collision est une mort et une renaissance à la fois, une fin qui annonce un commencement. La Voie lactée, notre maison galactique, connaîtra elle aussi ce destin. Dans environ 4 milliards d'années,
elle croisera la grande galaxie d'Andromède. Leur rencontre sera longue, leurs bras s'entrelaceront, et leurs formes actuelles disparaîtront. Mais au terme de ce voyage, elles formeront ensemble une galaxie nouvelle, immense, où de nouvelles étoiles jailliront. Et si une conscience existe encore alors pour contempler le ciel, elle ne verra plus la Voie lactée comme nous la connaissons, mais une autre cité, née de leur union. Dans ce grand ballet des galaxies, il y a aussi des solitaires, perdus loin de toute compagne, dérivant seuls dans le noir. Elles portent leur lumière comme une lanterne dans l'ombre, sans autre témoin que le vide qui les entoure. Et puis il y a les amas, où des centaines, parfois des milliers de galaxies se regroupent, serrées comme une grappe lumineuse. Les plus grands de ces amas deviennent des superamas, étendues gigantesques qui structurent l'univers à l'échelle la plus vaste. C'est là que se dessine la véritable architecture du cosmos, des filaments de galaxies reliés entre eux, formant un réseau immense, semblable à une toile vivante. Si tu pouvais voir l'univers d'un seul regard, tu apercevrais ce réseau étincelant, des milliers de milliards de galaxies reliées comme des perles de lumière sur des fils invisibles. Le voyage des galaxies est donc une histoire sans fin. Chacune naît, vit, se transforme, se mélange, disparaît, mais toutes ensemble elles composent un poème infini, une fresque qui dépasse l'imagination. Et dans chaque galaxie, dans chaque étoile, dans chaque planète, d'autres histoires s'écrivent, des histoires de lumière et d'ombre, de commencement et de fin. Ainsi le cosmos ne cesse jamais de raconter, et chaque galaxie est un chapitre de ce récit éternel. Au cœur de certaines galaxies, là où la lumière des étoiles semble s'incliner, se cache un secret plus ancien et plus puissant que tout ce que l'univers a engendré. C'est l'histoire d'un silence absolu, d'une énigme qui défie la raison, d'un abîme invisible que les savants ont appelé le trou noir. Tout commence avec une étoile, une géante parmi les géantes. Elle brille des millions d'années, prodigue sa chaleur, illumine ses planètes, jusqu'au jour où son cœur s'épuise. Alors, incapable de soutenir son propre poids, elle s'effondre sur elle-même. Ce n'est pas une chute ordinaire, c'est un effondrement total, un plongeon inexorable vers l'intérieur. La matière se compresse à l'extrême, la lumière elle-même ne peut plus s'échapper. Et ce qui reste, c'est une présence sans visage, une frontière invisible qu'on appelle l'horizon des événements. Tout ce qui le franchit disparaît à jamais, avalé dans un mystère insondable. Imagine une étoile 1000 fois plus massive que notre Soleil, s'écroulant en un point si minuscule que l'œil ne pourrait même pas le concevoir. Là où se dressait autrefois une flamme éclatante, il ne reste plus qu'une bouche sombre, un abîme silencieux. Autour de lui, la matière tourbillonne, chauffée à blanc avant d'être engloutie. C'est comme un tourbillon cosmique, une mer agitée qui attire tout vers son centre. Pourtant, malgré leur nom, les trous noirs ne sont pas seulement des fins, ils sont aussi des gardiens. Au centre des galaxies, on en trouve des monstres, des géants aux millions, parfois aux milliards de masses solaires. C'est autour d'eux que s'organise le destin des étoiles, comme si ces abîmes invisibles tenaient entre leurs griffes la forme même du cosmos. Ces géants sombres façonnent les galaxies, les maintiennent, orchestrent leur équilibre. Certains pourraient croire qu'ils ne sont que des destructeurs, mais ils sont aussi les architectes silencieux de l'univers. Leur pouvoir est absolu. Tout ce qui s'approche trop près est aspiré, étiré, disloqué, englouti. Les étoiles elles-mêmes, pourtant colossales, se déchirent comme de simples nuages,
lorsqu'elles croisent la route de ces monstres. Les planètes disparaissent sans laisser de traces, et même la lumière, la plus rapide des messagères, ne peut franchir leurs frontières. Ce silence absolu intrigue depuis toujours, car ce qui se trouve derrière l'horizon des événements reste inaccessible. Certains disent que c'est un point sans dimension, un endroit où le temps et l'espace cessent d'exister. D'autres rêvent que ce soit une porte, un passage vers d'autres univers, d'autres réalités cachées dans les plis du cosmos. Les trous noirs nourrissent les légendes parce qu'ils sont l'endroit où la science et le mystère se rencontrent. On sait qu'ils existent, on peut deviner leur influence, mais nul ne peut pénétrer leurs secrets. Même le temps, près d'eux, ralentit. Pour celui qui s'approche, chaque seconde s'allonge, chaque instant devient une éternité. On raconte que si tu pouvais te tenir au bord d'un trou noir et regarder vers l'extérieur, tu verrais l'univers s'écouler à une vitesse folle, des millions d'années en un battement de cils. Mais toi, tu resterais figé, prisonnier d'un instant qui ne finirait jamais. Dans ce paradoxe, il y a quelque chose d'effrayant et de fascinant à la fois. Les trous noirs sont comme des conteurs silencieux. Ils gardent les histoires des étoiles mortes, ils abritent les mémoires d'énergie disparues, mais ils ne les révèlent jamais. Ils avalent tout, mais ils ne rendent rien. Et pourtant, ils brillent malgré eux, car autour de leur bouche sombre, les gaz et les poussières s'échauffent, tourbillonnent à des vitesses vertigineuses et rayonnent de mille feux avant de disparaître. Certains trous noirs projettent même de gigantesques jets de matière, des flèches de lumière qui traversent des millions d'années-lumière. Ces éclats rappellent que même dans l'obscurité la plus totale, l'univers trouve le moyen de créer des merveilles. Il existe une légende cosmique que l'on aime raconter, celle du premier trou noir qui naquit au centre de la première galaxie. On dit qu'il engloutit des nuages entiers, qu'il forgea les premières structures, et que son souffle invisible façonna les routes que les galaxies suivent encore aujourd'hui. On dit que son écho résonne toujours, comme un tambour sourd au cœur de l'univers. Vrai ou non, cette légende nous rappelle que les trous noirs ne sont pas seulement des fins, mais aussi des origines. Dans leur mystère se cache peut-être la clé de ce qui fut et de ce qui sera. Un jour, notre propre galaxie, la Voie lactée, connaîtra la force de son trou noir central, Sagittarius A. Il n'est pas le plus grand, mais il veille, silencieux, sur des milliards d'ébats d'étoiles. Il ne se montre pas, il n'éclaire pas, mais tout tourne autour de lui. Sa gravité est un fil invisible qui tient ensemble la cité stellaire où nous habitons. Ainsi vont les trous noirs, invisibles, muets, mais essentiels. Ils sont les gardiens du temps et de l'espace, les ombres qui sculptent la lumière. Leur histoire est faite de silence, mais c'est un silence qui parle à qui sait écouter. Et dans ce silence, l'univers continue son chant éternel. Au milieu de l'espace obscur, il existe des lieux qui ne ressemblent à rien d'autre. Ce ne sont pas des étoiles brûlantes ni des planètes solides, mais d'immenses nuages aux formes mouvantes, si vastes qu'ils pourraient engloutir des milliers de systèmes solaires. On les appelle les nébuleuses, et chacune d'elles est une histoire à elle seule, une fresque qui s'étend sur des millions d'années-lumière. Les nébuleuses sont les ateliers du cosmos, les lieux où la matière se rassemble, où la poussière et le gaz s'embrassent pour donner naissance à de nouveaux soleils. Certaines sont lumineuses, illuminées de l'intérieur par des étoiles jeunes qui les traversent de leurs rayons. D'autres sont sombres, opaques, comme des voiles qui cachent des mystères derrière leur épaisseur. Mais toutes ont en commun d'être des passages, des seuils où quelque chose meurt et où quelque chose d'autre commence. Parmi elles, certaines sont célèbres. La nébuleuse d'Orion, par exemple, suspendue dans la ceinture du grand chasseur céleste, est un véritable berceau stellaire. Des milliers d'étoiles y naissent en silence,
réchauffant la poussière qui les entoure, sculptant des colonnes de gaz aux formes étranges, presque vivantes. Les anciens la contemplaient sans savoir ce qu'elle contenait, mais aujourd'hui, on sait qu'elle est un atelier, une maternité où le feu s'allume sans cesse. Plus loin, dans un autre recoin du ciel, la nébuleuse de l'Aigle déploie ses célèbres piliers de la création. Ces colonnes immenses, hautes comme des centaines de systèmes solaires, ressemblent à des cathédrales sculptées dans la brume. Là encore, des étoiles en gestation grandissent dans le secret de leur cavité, prêtes à s'allumer un jour et à rejoindre le cœur des lumières. Mais les nébuleuses ne sont pas seulement des lieux de naissance, elles sont aussi les tombeaux des étoiles disparues. Quand un soleil massif termine sa vie en une explosion titanesque, il projette au loin ses entrailles incandescentes. Ce nuage de débris devient une nébuleuse planétaire, ronde et colorée, où la matière de l'étoile morte se disperse dans l'espace. C'est ainsi que naît la nébuleuse de la Lyre, ou encore la nébuleuse de l'Hélice, immense œil cosmique qui semble observer le vide. Ces restes, pourtant issus d'une fin, sont en vérité des semences, car de cette matière jailliront d'autres étoiles, d'autres mondes. Rien ne se perd, tout se transforme. L'univers recycle sans cesse ses propres cendres, et chaque mort annonce un nouveau commencement. Certaines nébuleuses portent même le souvenir de cataclysmes terribles. La nébuleuse du Crabe, par exemple, est le vestige d'une supernova observée il y a presque 1000 ans par les hommes de Chine et du Moyen-Orient. Ils notèrent l'apparition soudaine d'une étoile si brillante qu'elle éclairait le jour. Cette étoile disparut ensuite, mais son fantôme demeure, un nuage agité qui s'étend encore aujourd'hui, emportant avec lui la mémoire de son éclat passé. Dans ce nuage, au centre, subsiste une étoile étrange, une étoile à neutrons qui tourne sur elle-même à une vitesse folle, envoyant des pulsations régulières, comme le battement d'un tambour céleste. Ainsi, les nébuleuses sont à la fois des berceaux et des tombeaux, des ateliers et des mémoriaux. Elles sont le lieu où le cosmos respire, où il expire la matière ancienne et inspire la matière nouvelle. Chaque couleur qu'elles arborent raconte une histoire. Le rouge du gaz ionisé, le bleu des étoiles chaudes, le vert des éléments plus lourds. Ces couleurs ne sont pas des peintures figées, mais des notes dans une symphonie silencieuse. Elles changent, se déplacent, se dissipent, se reforment, dessinant des tableaux que personne ne peut voir en temps réel, mais qui s'inscrivent dans la grande mémoire de l'univers. Imagine maintenant cette respiration cosmique. D'un côté, une étoile qui explose, rejetant ses cendres. De l'autre, une nébuleuse qui se condense, donnant naissance à de nouvelles flammes. Le cycle est infini. Ce qui brûle un jour nourrit ce qui brillera demain. Et ce cycle, à l'échelle des âges, est aussi celui de la vie elle-même. Car les atomes qui te composent, qui composent la Terre et tout ce que tu connais, sont passés par ces nuages. Ils ont été forgés dans des cœurs d'étoiles, puis dispersés par des explosions, puis recomposés dans d'autres nébuleuses, jusqu'à se retrouver ici, à donner forme à des êtres capables de raconter cette histoire. Les nébuleuses sont donc plus que des paysages. Elles sont nos ancêtres. Elles sont la mémoire de ce que nous avons été et la promesse de ce que nous serons. L'univers entier est leur atelier, et nous en sommes les enfants. Quand tu regardes une photographie d'une nébuleuse, tu contemples une partie de toi-même, une matière ancienne qui a voyagé des milliards d'années avant de devenir ce que tu es. Et tandis que tu écoutes ce récit, quelque part dans l'espace, une nouvelle étoile s'allume au cœur d'un nuage coloré. Sa lumière mettra des milliers d'années à parvenir jusqu'à nous, mais elle voyage déjà, portant avec elle l'histoire d'un nouveau commencement. C'est cela le secret des nébuleuses.
Elles sont les passages entre la fin et le début, entre la poussière et la lumière. Elles sont les contes colorés que l'univers murmure à ceux qui prennent le temps d'écouter. L'histoire du cosmos ne connaît ni commencement véritable ni fin définitive. Elle est un cycle, une respiration infinie qui se déploie depuis des milliards d'années et continuera bien au-delà de nous. Lorsque les nébuleuses dispersent leurs voiles, lorsque les étoiles s'allument et s'éteignent, lorsqu'une galaxie rencontre une autre, ce ne sont que des chapitres d'un même livre, écrits à l'échelle de l'éternité. Chaque fragment de matière, chaque souffle de lumière participe à cette symphonie, un chant silencieux qui enveloppe tout. On raconte qu'au tout début, l'univers n'était qu'un murmure, une vibration minuscule, une note unique résonnant dans le vide. Cette note enfla, se déploya, donna naissance au temps, à l'espace, à la matière. Depuis, cette mélodie n'a jamais cessé. Elle est inscrite dans le rayonnement qui baigne encore l'univers, trace ténue du premier instant. Et ce chant, bien que muet à nos oreilles, accompagne l'expansion du cosmos comme une berceuse éternelle. Dans ce chant, chaque élément a sa place. Les étoiles battent comme des tambours, envoyant leur lumière régulière à travers le vide. Les pulsars, étoiles mortes tournoyant sur elles-mêmes, frappent le temps comme des métronomes. Les galaxies, spirales ou ellipses, sont comme des instruments à cordes dont les vibrations se propagent d'un bout à l'autre du ciel. Même les trous noirs, avec leur silence insondable, participent à cette musique. Leur gravité extrême déforme l'espace, créant des ondes invisibles qui traversent l'univers comme les vagues d'une mer infinie. Tout résonne, tout participe, rien n'est isolé. Et dans ce concert, nous aussi avons notre rôle, car notre planète, née de la poussière d'étoiles, est une note parmi d'autres. Ces océans, ces vents, ces forêts vibrent en écho de cette symphonie plus vaste. Nos cœurs, battant avec régularité, rappellent le rythme des étoiles. Nos respirations suivent la cadence des marées, elles-mêmes liées à la danse de la lune. Nous sommes faits du même souffle que l'univers, et c'est pourquoi son chant nous touche si profondément, même quand nous ne l'entendons pas. Ce chant est éternel, mais il n'est pas figé. Il change avec le temps. Des étoiles s'éteignent et leur voix disparaît, remplacée par de nouvelles flammes qui viennent ajouter leurs notes. Des galaxies s'unissent, transformant la mélodie en accords différents. L'univers est comme un orchestre en mouvement, improvisant sans cesse, créant des variations infinies. Et même s'il viendra un jour où les étoiles s'éteindront toutes, où la nuit sera plus sombre qu'aujourd'hui, il restera toujours un écho, un murmure, une vibration que rien ne pourra effacer. Dans cette perspective, notre passage est minuscule, mais il n'est pas insignifiant. En levant les yeux vers le ciel, en racontant les histoires des étoiles, nous participons aussi à ce chant. Chaque mot que nous prononçons, chaque souffle que nous émettons est une vibration qui s'ajoute au grand concert. L'univers ne se contente pas de nous abriter, il nous inclut, il nous invite à être une part de son histoire. Et ce soir, en écoutant ces récits, tu as voyagé dans ce chant éternel. Tu as entendu l'histoire des étoiles naissantes, des planètes en formation, des galaxies en voyage, des trous noirs silencieux, des nébuleuses colorées. Tu as suivi le fil invisible qui relie chaque lumière du ciel, et à présent, tu peux comprendre que tout cela n'est pas étranger. Tu es né de cette matière, tu portes en toi ce chant, tu es une étoile qui a appris à raconter. L'univers n'est pas seulement au-dessus de toi, il est en toi. Le fer de ton sang, le calcium de tes os, l'oxygène que tu respires, viennent de ces histoires. Chaque fois que tu inspires, tu continues ce cycle.
Chaque fois que tu rêves, tu réinventes ces récits. Alors laisse ce chant t'accompagner. Il n'a pas besoin de mots, il n'a pas besoin de bruit. C'est un souffle qui apaise, un rythme qui berce, une mélodie qui ne s'éteint jamais. Le cosmos poursuivra son voyage. Les étoiles continueront à naître et à mourir. Les galaxies danseront dans le vide. Mais toi, ce soir, tu peux simplement fermer les yeux et te laisser porter. Car dans ce chant éternel, il y a toujours une place pour le repos, toujours une note pour la paix, toujours un silence pour le sommeil. L'univers chante, et son chant t'enveloppe. Écoute encore un instant, et dors en paix, bercé par les histoires cachées des étoiles. Si cette histoire vous a plu, pensez à liker, à vous abonner et à activer la cloche pour ne pas rater les prochaines. C'était le Conteur. À bientôt pour de nouvelles histoires.